Karena tugas udeb peurayeuk Allah, kon peurayeuk manusia. Tanyoe jangan gila keu rayeuk, bék gila hormat. Mandum ada masanya. Ateueh nama keikhlasan, benar bak tapeubuet buet, tetap Allah geutinggikan derajat. Itu ingat. Ureuëng syik meutuah yang berbahagia, yang pertama, ingat keu Tuhan. Ingat keu Tuhan ku. Yang kedua, taulan, ingat keu dosa. Ingat keu dosa tamoe beukayém bak takhém-khém geubi bala lé Allah. Ureuëng syik lôn. Bagaimana maraknya uroe nyoe kehidupan geutanyoe di Aceh? Ureuëng hana pike lé masalah maksiet, masalah dosa, mungkar, di mana-mana terdapat di Aceh. Soe na pike teuntang nyoe, Teungku meutuah? Mandum uroe nyoe, Teungku, apakah dari kalangan pemerintahan, dari kalangan tanyoe, Teungku, ureuëng nyang muphom agama, semuanya lagi disibukkan. Uroe nyoe super sibuk manusia. Sibuk. Peue sibuk, Teungku? Sibuk keunoe, pike keu nyoe, nyoe. Asoe pruet. Maka jih wajar. Neukalon mi, ulama geucok pulang lé Allah. Ulama. Sidroe-droe, sidroe-droe geucok pulang ulama lé Allah. Keu geulantoe hana, Teungku. Bék neujak meulumpoe na keu geulantoe, hana. Tapi lôn sempat terfikir, ya. Lôn sempat terfikir, Teungku. Neukalon begitu tajamnya perubahan, deuh. Bahkan nampak oleh ulée geutanyoe bansa Aceh nyoe deuh. Nyoe lôn lakée meu'ah. Allah yarham ayah geutanyoe di Jeunieb nyang mulia. Ayah Jeunieb, bék neukheun keu ayah sôb, Teungku. Lôn lagée kureueng sopan bahasa, hana galak lôn. Ha? Ayah di Jeunieb mantong. Daleh pih lakab ayah di Jeunieb hana dua, satu. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan, ya, mulia droeneuh nyan. Tameulakée bak Allah beu dalam syurganya Allah, uroe nyoe beuteungoh neumeuseunang-seunang idéh keu droeneuh, ya Allah, gurée kamoe, ureuëng syik kamoe, ya. Beliau kan sempat mencalonkan diri sebagai wakil gubernur Aceh. Ya kan? Ini pelajaran. Nyoe kon masalah até, Teungku, kon masalah keu hana galak, kon. Ini pelajaran, nampak real di hadapan mata. Tolong kita cermati. Posisi beliau kan sebagai calon wakil gubernur Aceh. Tiba-tiba beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena Allah sayang that keu beliau. Bék keunan. Itu selesai satu masalah, ya. Masalah yang kedua. Di posisi beliau, na treb meugantoe, Teungku? Hana. Langsung na geulantoe. Tapi sebagai seorang sosok pemersatu umat, lagée perawakan dan sifat tujuan yang dibangun oleh ayah, diri pribadi ayah, na geulantoe dayang. Kiamat donya hana geulantoe. Tapi meunyoe keu posisi nyan, cit cukup tajam. Na ureuëng laén, jurap, hana tune-tune, rep. Langsung na geulantoe. Inilah yang perlu kita pertanyakan pada diri pribadi kita. Ada apa? Pakon meunoe ka kehidupan kamoe, ya Allah? Peue atra nyang salah bak geutanyoe? Pakon jeuet keu peradaban ureuëng udeb di Aceh nyoe ka lagée nyoe? Ulama abéh geucok pulang lé Allah, keu geulantoe hana. Bahkan uroe nyoe nyang meutimoh kub jai ureuëng, Teungku, seleb. Ulama geucok, seleb timoh. Keupeue teuh? Ha? Ini kan nampak. Berlian dikutip oleh Allah. Ha? Kerusakan deuh tu. Walau maaf, ya, kepada seleb-seleb Aceh, kon lôn hina droeneuh. Ya. Kon mandum seleb teuboh tu. Na cit seleb-seleb nyang na manfaat, keupeue? Keudroe geuh. Ha? Ya kan, jangan bék-bék tadusta lah tanyoe kan. Na manfaat. Hai teuh ibantu ureuëng gasien, na kon hana. Na nyang bermanfaat. Tapi nyang le si tukang rusak. Maka jih gara-gara nila seutitik rusak susu seubeulanga. Nyoe istilah. BO sagai peunyakét, Teungku. Kub jai timoh peunyakét brok-brok, Teungku. Nyang manfaat BO, nyang brok nyang paleng ramé, Teungku. Abéh reuloh nama Aceh uroe nyoe ngon peureuté seleb-seleb nyang tukang panco nama baik Aceh. Ha? Nyoe ata nyoe itimoh. Nyoe han gadôh peunyakét nyoe, Teungku, han gadôh. Sedangkan ulama, saboh-saboh geukutip lé Allah. Gadôh di hadapan mata geutanyoe. Nyang gét-gét kok hana lé. Peue tanda? Tanda memang geuneuk panco geutanyoe ureuëng syik lôn nyoe. Ilôn yo lôn, lôn peugah mantong mi meutuah, hati-hatilah. Uroe nyoe kehidupan peradaban di Aceh itu cukup miris. Apalagi kan sempat digaung-gaungkan itu HAM, hak asasi manusia, undang-undang perlindungan anak. Marak di Aceh, oh, luar biasa. Ngon gara-gara jalannya undang-undang perlindungan anak, dek na aneuk miet uroe nyoe terlepas daripada didikan aturan agama. Nyan tan soe pike. Meu'ah. Ilôn meunyoe jalan Pidie Jaya ha ék lôn hafai deungoe. Karena lôn tugas ék lam moto éh, nyang urusan supir lôn. Ha? Tapi pernah kedapatan padum-padum goe teungku. Ha? Kon sigoe dua goe, bahkan sigoe minggu meutai-tai jalan Pidie nyang los len timang, blang i sampéng blah noe, blang i sampéng blah noe. Nyan daerah teuh ka tuwoe lôn, aneuk miet tingkat SMP mi meutuah. Tingkat SMP ka mulai icét ôk ngon Honda grong-grong ku, supo aneuk. Han mungken aneuk miet Banda Aceh nyang meu'en Honda keunoe bak droeneuh. Han mungken aneuk miet Medan keunoe nyang u Pidie nyang meu'en, hana mungken. Supo aneuk. Kenapa hari ini bisa terlepas? Bahkan hidup mereka itu menjadi manusia yang bebas dalam pergaulan. Ho ka amai. Bèk neupeugah aneuk gob. Nyoe tanggong jaweueb mi meutuah keurusakan moral generasi Aceh uroe nyoe. Dan soe peureumeun. Jangan kalian harap ada pemerintah, pemerintah tidak mau turun tangan. Keu terus terang kupeugah, hana peureulèe kuteumakot teungku. Soe pemerintah uroe nyoe, dari organisasi apa, instansi apa yang ada peduli terhadap rusaknya generasi Aceh? Hana. Semua diam. Nyang na sibok nyang keutok ngon gara-gara pemilu nyoe. Nyoe sibok. Han lôt i timu, han lôt i barat, han sép ngon tokoh politik, sibok keu politik. Sibok keu politik, sibok keu pemilu. Nasib Aceh ka pike siat. Aceh lagèe nyoe teungku amburadul kaki hidup, bantu pike. Nyang tokoh politik GAM ngon GAM ka mupake, teungku ngon teungku ka mupake. Peue nyoe guna pemilu teungku? Ha? Bèk kalau kusipak pemilu lam krueng, cecah ku. Sakét até ku ikèe. Apa gèt pemilu hanya untuk ka gaung-gaungkan awak kah mat kekuasaan. Kalian itu memang sudah tertanda sebagai orang yang haus kepada kekuasaan. Tapi neupike nasib Aceh. Nyan teuk kutanyong lom, Pak, nyang ka teken kontrak, nyang teken kontrak tambang di Aceh Barat. Nyan pane manusia teungku? Nyoe biek Aceh. Bèk keu peubloe lé hasil Aceh keu awak luwa. Tanyoe droe teuh Aceh uroe nyoe gohlom tateumé rasa, ka lheueh iteken kontrak lé arah katée nyan keudéh u luwa. Gob pajoh hasil Aceh teungku, sakét that. Nyan untuk uroe nyoe keuneuk ék keu peumimpin, ikèe bah beubèk jadèh pemilu keudéh kaya, leumo-leumo keudéh. Galak keuraya. Ada yang mengatakan kan, pemilu ini kan pesta demokrasi rakyat. Ka meurunoe peugah haba lé. Meurunoe peugah haba lé. Pemilu nyoe pesta demokrasi pejabat. Péng di bawah nyan teungku. Iteken lé di saboh teungku. Nyan kon dit teken kontrak tambang, ha, migas, dek na hasil bumi Aceh. Putra nyang ka tateumé rasa ureueng tuha. Bahkan dari kalon lé gob uroe nyoe, kenapa Aceh bisa dinobatkan sebagai Sumatera termiskin? Di Sumatera, oh ya Allah Tuhanku, luar biasa. Ucap, ucap. Ha? Padahai meulimpah ruah hasil Aceh, pakon meunoe nasib bangsa lôn. Rata-rata kehidupan yang penuh dengan keterpurukan, di bawah garis kemiskinan kehidupan bangsa. Sementara kalian para pejabat-pejabat enak-enak menikmati uang rakyat. Sementara hana neupike kehidupan kamoe. Nyoe lagèe nyoe ureueng nyoe ka mita suara. Kajak ju bak leumo, bak toko satu, kajak ju kayue piléh siat. Sakét that, teungku, sakét that. Padum goe ka pemilu di Aceh, teungku? Ha? Tanyoe teungoh dipermainkan, teungku. Ini dipermainkan. Putra nyang kureueng di Aceh ni si peugah siapa lu? Bèk dia peugah-peugah Aceh miskin, aku dengar itu. Putra nyang kureueng, dumpeue na di Aceh. Tapi pakon cit rakyat lôn udép lam seungsara uroe nyoe? Karena awak kah hai pejabat, watèe ka ceumeucue hana tanggong-tanggong. Hak kekayaan Aceh bukan hak kelompok, bukan hak partai. Kon hak awak kah, nyan hak kamoe bangsa. Awak droeneuh ka lheueh kupiléh lé awak lôn ku siat inan. Kuyue duek siat, kuyue pike keu naseb kamoe rakyat, perjuangkan hak kami. Lôn keucewa, teungku. Maka jih lôn hana galak ku terlibat dalam pemilu, hana galak. Nyoe, padum goe ka tapiléh pejabat-pejabat, dewan-dewan nyang ka lheueh tapiléh. Kerja mereka apa? Neutuléh saboh SMS neukirém keu lôn. Kerja mereka apa? Ék meuka ék, fungsi kerja tidak mengerti. Ék gob ék jih inan. Putra ho. Tugas DPR, tugas awak kah nyoe, tugas DPR mengontrol kinerja pemerintah. Itulah presiden. Pakon jih ipeuteubiet peraturan presiden ipeuék minyeuk teungoh malam, sementara dewan semuanya diam, minyeuk iék. Bensin dari na teungku ipeugadôh. Ini kebijakan pemerintah teungku. Nyoe lagèe nyoe ka na peugöt pemilu, seumike lé sigoe teuk, seumike lom, seumike. Hai teumé peuék minyeuk teungoh malam. Kok palée pemilu preh ureueng ka teungeut, kok. Galak dah gaya negara. Lagée negara filem karton. Nyan lagée nyang mantong ung-ung uroe nyoe. Hebat. Boh pun hebat mantong pih keudroe-droe. Uroe nyoe barosa nyang lewat artis-artis dum teungku. Seperti pelawak-pelawak. Aléh pui ni peugét dang nanggroe nyoe hana kuteupeu sikét. Ini peugét panggong sandiwara tang. Sakét that teungku, sakét. Ini fungsi pemilu bagi kalian. Kalian kayak pudeb maksiet ngon sebab pemilu. Ka ingat teungku, pakai utak, ya. Ya, leubeh-leubeh penyelenggara pemilu. Ini kalian ingat. Ini adalah teguran utama kepada penyelenggara pemilu. KIP, KPU, Bawaslu. Ingat, meunyoe sempat terjadi money politik kali nyoe, ilôn hana kuiem kali nyoe. Ha? Kalian harus bertanggung jawab. Apabila terjadi money politik di Aceh, kemungkaran kembali terjadi dengan gara-gara pemilu, KIP tanggung jawab. Beurangkapat kuseutôt tu. Hana peue kamayang. Bèk kapike K34, hana kuteumé deungoe kah ilôn. Ha? Pat di Aceh Jaya ka lheueh kukonfirmasi dengan PJ Bupati, ha? Dengan Bapak Kapolres, kepolisian, le meurumpok pihak-pihak kepolisian. Ilôn lôn konfirmasi, lôn tanyong bak awak nyoe, pakon meunoe ka Aceh? Bahkan lôn minta pihak kepolisian melalui Kapolda Aceh, ha? Nyoe disuruhkan kepada Kapolres-Kapolres di setiap kabupaten. Tolong, kali nyoe lôn lakée bak pihak kepolisian. Karena bak pihak-pihak pemerintah, baik itu daripada kalangan MPU, Dinas Syariat, seolah-olah mereka tidak berani atau tidak mau bekerja. Ya, entah apa yang mereka takuti, saya pun tidak paham. Lôn sedih. Weueh, nyoe lagée nyoe Teungku meutuah, seolah-olah kejadian pemilu nyoe memang sengaja. Sengaja Teungku ini reuloh nama-nama Aceh lewat money politik. Luar biasa. Abéh meusipreuk bansa lôn kah. Kali nyoe ka lheueh lôn pakat ngon bapak polisi, DPD na padum droe, pihak kepolisian, sudah saya konfirmasi, nyoe ubena bansa lôn, bansa Aceh, bansa mulia, neupaduli siat. Kali nyoe Teungku, bèk neuharap kepada pemerintah, bèk neuharap kepada penyelenggara pemilu. Tanyoe sebagai rakyat Aceh, bangkitlah hai bansa mulia, neubangkit. Nyoe kali nyoe ka troh masa untuk tamat keudroe teuh Teungku kekuasaan lewat penyalahgunaan pemilu. Nyoe ureueng syiek lôn. Tiep-tiep thon ihambo-hambo péng nyan kon péng yah awak nyang beuneupatéh lôn. Nyoe keuh péng nyang barakon ipeusapat seulama idup 5 thon. Nyoe keuh péng Teungku, péng geutanyoe, ho péng, ho péng barakon. Keumana mengalirnya dana otsus? Ho ka péng? Nyoe keuh kali nyoe mulai lom. Péng droe keudroe teuh Teungku, kita cuma dimanfaatkan ibarat leumo nyang ka lheueh pasang taloe Teungku. Cukup sakét ka naseb bansa. Sakét that. Droeneuh beusadar, beusadar. Nyoe neubangkét kali nyoe, meunyoe neuteumé ureueng bagi-bagi péng lam gampông Teungku, bak polisi kali kupeugah. Pihak kepolisian tolong neusikapi siat kali nyoe. Neudrop, jangan kasih ampun kepada mereka, jebloskan dalam penjara. Karena ureueng droeneuh hai bapak polisi le that kalon-kalon nyoe, pihak kepolisian juga turun tangan. Masalah ureueng inong uroe nyoe, prostitusi online, nampak? Oh, ureueng inong ka, bèk pura-pura bangai. Prostitusi nampak lé. Hai awak peubloe tempe cungong. Nampak? Nyoe uroe nyoe marak that ka di Aceh. Neupatéh atau hana, terserah kalian lah. Ya, di kafe-kafe mereka mangkal pakaian-pakaian ka lagèe inong Medan Teungku. Nyan sudah dipasang tarif. Bahkan ada mucikari-mucikari uroe nyoe bebas. Lôn angkat salut kepada pihak kepolisian. Tolonglah pihak kepolisian yang lebih utama. Kalian punya kekuasaan, kalian punya kekuatan. Turunlah, bantulah agama Allah. Neubantu agama. Laén hana lé peue harap Teungku meutuah. Lôn Teungku cukup icah, nyang meucikot bak peureuté cukup até ku. Bak brat palak ku. Icah, icah Teungku. Ka jameun kon kupeugah bèk lé neupeugah peureuté, bèk lé neupeugah peureuté. Ngon tapeugah peureuté icah, meukelompok. Itanyoe uroe nyoe na ileumèe tapeugah. Tanyoe hanjeuet tapeuputôh silaturahmi. Tapeugöt partai nyan peuputôh silaturahmi Teungku. Tapeugöt keulompok jéh sabe keulompok jéh. Tapeugöt peurmusuhan. Tapeubeudôh lom, tapeubangkét lom pertikaian sesama bangsa. Pakon lé hana muphom lé bahasa. Nyoe teuh kaseb meukotak-kotak, kaseb karu ureueng neukhém. Iron kiban hana neukhém ka meuteumé keukuasaan, jabatan ka na bak jaroe. Ya awak droe ku sabe-sabe masyarakat uroe nyoe ka mulai meubeungéh-beungéh, ka mulai meukheun-kheun, ka mulai tak baleho Teungku. Nauzubillah, peue nyang teujadi deungon wab pemilu? Han teuingat droeneuh keu dosa, han teuingat droeneuh keu pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Kiban ka naseb bansa neuseumiké, hai bansa mulia neuseumiké. Hana ureueng laén nyang tem pike keu naseb aneuk bansa. Ho droeneuh cuco-cuco indatu di mana pun kalian berada, neuwoe meutuah, neuwoe. Ka troh masa Teungku, neuwoe taperjuangkan kembali hak kedaulatan Aceh. Hai lé kupeugah Teungku ata-ata seuet, droeneuh bèk lé i luwa. Nyang na di luwa neuwoe lam nanggroe ka troh masa. Nyoe meunyoe hana tem teungku awak nyoe bit-bit ilmu cuca neukalon peue atra ipeugét keupada Aceh uroe nyoe. Hana lé toh tem pike teungku. Rusaknya moral generasi-generasi Aceh di akhir zaman, ya Allah, ya Rabbi. Bahkan teungku uroe nyoe neukalon kiban bala nyang geulom lé Allah u Aceh. Meutai-tai teungku, laju-laju menyudutkan yaitu pesantren dan dayah-dayah. Teungku-teungku uroe nyoe keunong fitnah. Nyoe nyang peureulée nyang diharapkan teungku kan, beumupake sabe-sabe teungku kan. Jadi lôn tanyong siat, ileumé nyang ka lheueh geutitip lé Allah, ke mana kita pergunakan? Ho taba ileumé nyan teungku? Apakah untuk menyadarkan umat manusia supaya mereka sadar kembali ke jalan Allah, ataupun semakin tersesat mereka di jalan nyang hana meu'oh-seu'oh uroe nyoe teungku? Nyoe cit jaweueb siat. Ayah, ureueng syiek lôn, meunyoe kon droe nyang bangkit kali nyoe untuk tamat Aceh teungku, bék na lé dalam ranah kemaksiatan dan kemungkaran yang luar biasa. Nyoe bagi-bagi péng terang-terangan, meunyoe jameun ikheun serangan fajar, ibu ba? Jameun serangan fajar, karena mantong seupôt dibagi péng. Nyoe ukeue nyoe jeuet neukalon, ibu ba? Ukeue nyoe teutap, yaitu serangan duha jih. Watée ka peunoh dia bagi. Hana yoh lé gob. Gob hana yoh lé uroe nyoe, pakon, Bu? Karena hana lé aturan. Aturan hana lé. Keusoe yoh, teuma? Meunyoe jameun nyoe teungku na yoh teubacut, ureueng nyoe teuingat kan? Siapa yang kita tidak pernah kedapatan? Ci jaweueb sigoe. Beujujur. Ureueng nyoe bék sulet teungku. Sulet nyan ureueng paleng paléh di ateueh muka donya. Nyoe ka ijah ku. Hana lé bahasa meunyan ni ulôn tuan hana galak lé di meunan. Nyoe kan? Pajan nyang hana tateumé money politik. Semua kita dapat, na tarekam, tapi kok nggak ada tindak lanjut? Bahkan kasus jih puntông setengah jalan, apa karena dibayar? Nyoe meunan. Meunan sistem teungku. Nyan hana lagot keunoe Aceh teungku, ka puwoe keudeh Jakarta balek. Nyang meunan peraturan. Aceh nanggroe bersyariat. Itanyoe bangsa pih bék mumadai peulabô teungku. Ateueh nama han sokong lé syariat agama, tolak. Usé tanyan, han jeuet pakai nyoe. Beumeunan. Neukalon keubijakan nyang neupeulahé lé arwah Allahyarham Walid Husaini, wakil Bupati Aceh Besar awai. Maka ilôn keupulangan beliau sedih. Keupulangan beliau, beliau berjuang untuk agama. Bahkan maskapai, pramugari nyang tamong keunoe u Aceh wajib menggunakan hijab. Ilôn beumeunan. Beumeunan harapan teungku. Tapi meunyoe tok uroe nyoe neuék keunan teungku untuk neujak peukaya keuluwarga droeneuh, untuk neujak dukong program Jakarta, ikei bah beuthat bék deh. Meuseu hana peumimpin Aceh, ka keuh imat di Jakarta lagée jameun ju ka lheueh kai. Ha, ék tateumeunak di uroe. Tatasot, tatasot, tapi-tapi. Atau bék jadeh hari pemilu teungku ka. Nyoe na program bak lôn. Pemilu bék jadeh ju. Ha, ma. Ikei nyang man soe duek teungku, calon keu na dua, iduek tu siat sapo dua nyang bék meupaké. Jeuet kan? Jeuet, tapi ciptakan beuna pemilu, beuna lawan. Nanti ciptakan pihak keulhée, tukang peugah-peugah lam kawan. Aceh uroe nyoe panas. Nyang kana peunyakét sidroe. Aceh panas, supaya ngak iyo ureueng. Padahai hana panas sabe-sabe droe teuh. Iduek ju dua-dua tui teungoh sapo teungku. Ha? Nyoe maah, maah. Gohlom pernah lôn sebut nama. Di setiap lôn dakwah gohlom pernah lôn sebut nama teungku kan. Tapi sang lagée até ku mot-mot meunan, keuneuk peugah nan malam nyoe sigoe. Ya, keuneuk eu soe nyang kap capli nyoe. Meuseu nyoe kan calon ombus, calon mualem, ya kan? Kan dua droe nyan kan? Nyang tameuklok keubu. Oh, meunurot tanyoe soe umpamanya, kali nyoe keu soe taneuk jok teuh, ci duek ju mualem that. Duek mualem that. Peubeureh that Aceh. Peue atra peureulée tapeubeureh? Kan pasti dia tanya kan? Itanyong lé mualem. Maka meunyoe kupeugah ilôn, geulantoi peugah lé bansa Aceh, lôn mewakili bansa Aceh, kupeugah aju. Nyang peurtama, barcode bak SPBU peugadôh. Ha? Nyan bajeueng nyang tukang ciptakan barcode nyan bajeueng. Meunyoe hana kateurimong, kacok kèe teuk. Haram jadah. Kèe ho nyang kujak ayah pidato payah boh peurtama. Hanjeuet, hanjeuet pakèk tu. Watèe ka kujak, beurangkat, kok trép hana kuteumeunak kèe. Kan memang ka ilakèe, ka ilakèe keuadaan nyoe. Trép that ka kuteun-teun han lé kuteumeunak. Peulom ka kuterjun dalam dunia tasawuf, kupikir jeuet kukalut-kalut, rupanya han keumah. Maken kukalut kèe, maken yok-yok kreh manyong. Han kubiarkan, han kubiarkan. Meunyoe diancam sudah sering, ka sering. Bahkan Bapak Kapolres Aceh Jaya itu super. Selesai saya berpidato, geupeuluk lôn. Geupeugah lé Bapak Kapolres, "Ambil nomor HP anggota saya, kalau ada apa-apa di jalan, telepon saya." Ilôn beumeunan. Neudukong kebenaran yang sedang saya sampaikan. Bèk neujak dukong lôn, Teungku, bèk. Nyang lôn peugah nyoe beutôi, neudukong nyoe mantong. Beu kareuna Allah. Hana peureulée neujak dukong lôn. Nyoe meunoe tiap pihak-pihak kepolisian. Lôn galak Teungku meutuah. Maka ureuëng syiek lôn meunyoe diancam lôn ka seuring that, babah HP Teungku. Teungku bék neupeugah nyan. Lôn peuingatkan kepada calon gubernur ukeue nyoe. Yang pertama, barcode peugadôh. Itu yang pertama. Yang kedua, bék neuteken ubena na tambang, apakah itu tambang batu bara ataupun emas, migas dan lain sebagainya. Semuanya ambil persen, jok keu rakyat droe, beuteumé pajoh lé rakyat droe teuh kali nyoe. Óh lheueh nyan, peugah that bak, peue kheun u pusat keudeh, Pertamina, PLN, hanjeuet lé beunaung di bawah naungan pemerintah. Ingat, karena kesempatan untuk iceumeucue pemerintah lewat PLN dan lewat Pertamina itu semakin membuka peluang ubé raya. Yang sengsara tetap rakyat. Neukalon, ipeudeb lampu pajan galak jih, ipeulon pajan galak jih. Bayeue hanjeuet teulat. Peraturan-peraturan cerapé nyan dari manyak ke jameun ka peraturan meunan. Watée tabayeue, "Kenapa mahal kali, Bu?" "Ibu, Bapak bayar yang Bapak pakai." "Muku pakai tan." Ini memang ka meunan peraturan Teungku. Karena awaknyan doktrin, i doktrin nyan lé Belanda jameun memang yue sengsarakan rakyat. Nyang theun kok sabé-sabé geutanyoe. Awaknyan itu peue-peue nyan. Pertamina meunan cit. Pakon bensin ni peugadôh nyan cukup sakét até ku. Ameudeh bensin laén ni peuna lé. Bék nyoe kiban carông lé pemerintah pakai jikeubanggai that ka keu jameun nyoe lé. Atra kana ipeugadôh Teungku, makan bangai. Igob atra gohlom na iciptakan ini untuk kemakmuran rakyat, kasih subsidi kepada rakyat. Petra, petra droeneuh. Petra. Bék lé neujak kasoe, teungoh göt-göt kali neujak kasoe. Beuidong, beuidong keu bunoe, beuidong keu bunoe. Soe yue mét-mét. Nyang hana tayue neukeurija. Ureuëng siang meutuah yang berbahagia. Banyak kebijakan yang mesti direnovasi, dibuat perubahan oleh pemerintah Aceh. Uroe nyoe neuajukan, ini kesempatan kita rakyat untuk menentukan sikap sebagai pemimpin Aceh ke depan. Meunyoe nyoe hai direalisasikan nantinya, tidak bisa diselesaikan, maka Teungku meutuah hana peue cerita pemimpin, ikei babah hana pemimpin jeuet. Droeneuh beucarông bang talon, beucarông. Nyoe lagée nyoe mi meutuah uroe nyoe. Kenakalan remaja, aneuk-aneuk geutanyoe, droe nyang tem bangkit. Bak soe na harap? Mesti lôn tanyong bak droeneuh. Nak peugah teuh, oh, di pemerintah kan sudah ada dinas syariat, Ibu. Beutôi, WH na, Satpol PP na, na, razia na. Itu hana tapeunafi dia. Na, ipeugah razia di kalangan pemerintah. Na, sithon tiga punya na. Na. Berarti na. Sithon tiga nanti ka contoh buleuen puasa ka na razia lé biu. Keu lewat nyoe. Bék kajak-jak keuneuk milu ketat, pakat razia. Uroe nyoe, singoh-singoh aneuk ku. Uroe nyoe nyang bék. Bék ulo-ulo lah. Dah. Tanyoe mandum ureuëng Islam. Singoh geutanyoe, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Bandum, hana keucuali nyoe. Kita akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Mandum ka geuhôi. Droeneuh Pak Geuchik, hana pun aken-ken nyoe teuh lôn. Mandum, Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan. Nyang ka leupah ka lheueh nyan tasinggong nan keuchik, beudôh keuchik meusaboh Aceh. Iseuep ma kée piôh tara. Ya peugah tanyoe pajoh péng gampông. Aja nyang idrop-drop nyan lé soe hana kuteupeu sidroe. Hana pajoh-pajoh bak gleh-gleh that dum. Nyoe nyang lôn peugah, mandum geutanyoe peumimpin. Droeneuh Pak Geuchik, droeneuh tuha peuet, tuha lapan, Teungku Imum, dusun, kaur agama, semua kalian tidak terlepas. Singoh geutanyong lé Allah, masa droeneuh duek keu peumimpin, pakon bisa teujadi sogok menyogok lam gampông? Pakon neuiem? Geuhôi lé Allah, hana pun nyang ingi dilôn. Geuhôi lé malaikat singoh. Pak Geuchik beutajam. Mandum ilée phon, phon mandum ilée geuhôi. Nanti kan geutanyong sidroe-droe, nyang na meukumat. Oh hana, seulamat. Ka inan sagai bahasa. Tanyong lé malaikat. Na pernah gaduek keu keuchik jameun kah i donya? Na malaikat. Tanyong lé malaikat, padum boh periode? Saboh ureuëng nyang karab dua, mahai piléh lé kée ureuëng nyan. Nyan tapeugah di inan nyoe, tapeugah di inan. Mampu keujeueng hai piléh. Ha, teupeue awak nyan phon ipeugah galak keu lôn, yue ék lom, rupanya ka ineuk peuramah kée ureuëng nyan tiga. Soe ngon kah watée nyan? Na, Bapak Sekdes pih na, han, Teungku Imum na cit, awak nyoe mandum. Lheueh kutanyong bak kah lé, tanyong lé malaikat. Watée kah jeuet keu keuchik, na sogok menyogok lam gampông? Lam gampông kah na teujadi sogok menyogok? Na cit. Hinoe sagai raya su tanyoe nunggu. Ideh cit raya su han teulheueh igoe tuboh malaikat. Ha? Kok bisa keujadian? Peue keu jeuet han ka jeuet tham? Hai, tham na ureueng nyan keuh? Na gua tanyong bak Teungku Imum, Teungku Imum pih hana respon. Teungku nyan. Kheun lé malaikat, "Hei, Teungku Imum keunoe. Teungku Imum keunoe, hana kuturi lôn, hei." Ya, apa keuci? Oh, Teungku Imum ni jak keudeh dia. Ikei keudeh, ikei di rola. Ureueng nyan tiada ku keuci droeneuh Imum ka. Irong ka na kutanyong bak droeneuh, hana neupeugah teupeu, ikei ka geutanyong, kiban kupeugah ma ureueng nyoe. Kheun lé Teungku Imum, "Keupeue ka ba-ba nan kèe lé kah? Mai kèe kutanggong sidroe ku, oh, nyan di lam donya, lam gampông kan dua teuh, kan na roh uet sidroe nyoe teuh. Oh, rupanya na roh uet." Jak lah dua-dua keunan. Kheun lé malaikat, "Nyoe keuchik, nyoe imum. Sigoe saboh periode." Nyoe na teujadi sogok menyogok lam gampông. Na ureueng nyang itamong caleg, awak tim ses pih na ipeugah, ipeugah tenda keu gampông, man hai tacok ju. Oh, tenda. Soe setuju, kan? Hai, peurangkat-peurangkat setuju mandum. Hei, peurangkat mandum keunoe. Han le neudeungoe. Hinoe jeuet neugeusé deungoe. Awak lôn masyarakat, ya, na geuduku kadang-kadang na neuwoe beu-beu sapo kadang-kadang, kadang-kadang. Meunyoe na kan, nyoe hana leubeh gét. Ka lheueh jeuet mandum, kaur agama mandum geutumpôk mandum. Geuyue dong teuh keuchik sibagai imum. Dong ikeue. Teungku Imum dong ikeue. Geukheun lé malaikat, "Jameun hana yo keu Allah kan? Hana yo keu siksa Allah? Hana kateupeue na uroe persidangan, Yaumul Mizan, hana kateupeue nyan kan? Na kateupeue balasan dari orang yang membiarkan ipeubiyeu maksiet lam gampông, dan na tanggong jaweueb keupada peumimpin, na kateupeue kah? Hana kan? Pat nyang ka deuh pintoe neuraka, ci jak bloh keudeh. Ci jak rasa that. Ureueng syiek lôn bèk sampai tateumé rasa nyoe. Ilôn teuh lôn peugah meunoe sayang keu droeneuh. Kita cuman jadi alat politik para pejabat. Tanyoe cuman dipeugét keu peuralat, keu alat geutanyoe sebagai untuk memuluskan kekuasaan mereka. Sementara penanggung jawab singoh teungku hai tatanggong jaweueb. Tanyoe na aneuk rumoh, mi, lôn tanyong bak droeneuh, mi, teukeudi jawoe nyoe jak jok péng neujok. Teungoh, kuteupeu simpeuen nyan. Neujok. Neujok. Watèe lôn tanyong meunoe, mi, kan nyoe lam até lôn peuteubiet kalimat, sayang keu agama Allah, sayang that keu peuraturan nyang ka geupeugah lé Allah. Karena sayang, lôn tanyong cukup ikhlas. Meunyoe neujaweueb neuulok-ulok mi, nyang keu lidah neuh neuputéh lé malaikat nyan, nauzubillah. Neucok péng nyan han. Neumeujanji malam nyoe han lôn cok péng sogok barangkasoe jok. Neumeujanji? Lôn meujanji. Hana soe jaweueb, teupeu simpeuen nyan. Bèk, mi meutuah, bèk. Lidah, ya, lidah. Nyoe sigoe ka iteumé rasa rah hareuem teungku lakèe lom. Nyoe lidah nyoe teungku singoh. Kiban lé keuneuk watèe neukoh teungku meusambong lom. Karena neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Baddalnahum juludan ghairaha." Setiap kulit mereka itu yang hancur diganti oleh Allah dengan kulit yang baru. Digantoe lom, disiksa lom, digantoe. Nyoe lagèe nyoe mi, lidah nyoe ka lheueh tamuet atra hareuem, geukoh lidah lé Allah lam neuraka. Geugantoe lom, geukoh lom, geugantoe lom. Terus menerus, liyazuqul azab. Supaya kalian merasakan azab daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bèk. Hana péng bah beudeuek jadi nyang hareuem bèk neu'oh teungku. Bagaimana perjuangan para sahabat-sahabat Rasulullah? Bak geupeutheun bèk geu'oh atra hareuem ureueng syiek lôn. Tanyoe uroe nyoe pakon ngon atra gara-gara BO, kôb seudeh takalon nasib Aceh, ummi. Meunyoe atra nyoe han ék lé tapeububar, han ék tabubarkan lé, maksiet terus merajalela, hana lé soe peureumeun terhadap syariat di bumi Aceh, neupreh. Neupreh. Lôn yakin, lôn yakin. Banjir besar akan geundram lé Allah tanyoe di Aceh nyoe. Akan geundram. Neumat mi meutuah. Lôn hana lôn meulakèe. Kareuna watèe lôn kalon Allah sang-sang ka beungèh keu geutanyoe bansa mi meutuah. Óh watèe Allah ka geupeutreun bala barô tameuratap, taklik, tamoe bak eu, tameulakèe, "Ya Allah," hana guna lé mi. Nyoe gohlom keujadian 10 jaroe teuh ulèe keupada ureueng syiek lôn. Gata-gata nyoe bansigom bumoe Allah. Marilah kita bangkit. Kita pertahankan syariat agama nyoe. Jangan biarkan siapa pun teungku jak meucuca dengan syariat agama bèk teungku. Apakah ureueng nyang pakai peci atau nyang pakai dasi, sama-sama teungku. Pandangannya tetap sama. Buet hareuem tetap hareuem. Mari sama-sama takeureuja kali nyoe. Lôn teumakot mi. Geundram lé Allah bansa mulia nyoe teungku akan hanyut teuh mandum teungku. Akan tapiléh bangké teungku meutuah. Beungèh Allah geuyok-yok lom Aceh nyoe, geumpa lom sigoe teuk ho teuneuk jak. Droeneuh ureueng Pidie Jaya, ureueng Pidie, ka lheueh neurasakan dahsyatnya gempa. Han tateumé plueng teungoh malam. Peue na reuncana talakée meuulang ata nyoe? Meunyoe na Teungku, neupajoh hareuem ju kali nyoe beumeusigoe Teungku, ngat geulhoh ju Aceh-Aceh lé Allah. Nauzubillah. Beuyo teubiet, bék watée ka trok Teungku barô la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watée gohlom trok meutapeurumeun ta. Meutapeurumeun, sang-sang Teungku lagée tamayang-mayang. Allah murka Teungku. Ingat, peue neupeugah lé Allah, geuyue takot. "Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah." Ingat, gob uroe nyoe Teungku hana ié-im nyan. Kafé Yahudi neukalon Teungku hana ié-im Teungku. Bahkan nyang lôn hai kuteumike Teungku, nyoe karab ka pertengahan buleuen Maulid Teungku kan. Jameun ka lheueh tapeugah, hai panitia Maulid, bék lé kabloe ié Aqua, bék lé kabloe ié Aqua, entah klo, entah na proyek perusahaan awak nyan ngon Israel. Bék lé kabloe ié Aqua. Neukalon baroe malam baroe Teungku, ipat saboh aula aneuk miet reutak nyoe ipeusapat lé Israel dibom. Nyang galak tangieng lagée nyan disiksa ureuëng Islam. Uroe nyoe mantong neupakée ié Aqua, mantong neulancarkan, neubantu péng Israel Teungku. Nyoe ét malam nyoe mantong gencar that diserang tuju Gaza Teungku. Pakon tanyoe han tatem pike, kafé han ié uroe malam nyan. Di mana nanggroe-nanggroe Islam itu sudah menjadi target mereka, akan dihancurkan. Peradaban keislaman itu akan diruntuhkan. Neupatéh. Kali nyoe masalah akidah peureulée tajaga, gob han ié-im Teungku. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ha? Kafé Yahudi hana akan ié-im uroe malam Teungku. Meunyoe gohlom ipanco geutanyoe, ipeubalek arah kiblat geutanyoe Teungku meutuah. Nyoe sang bak lôn kalon karab-karab Teungku meutuah, karab. Ureuëng ka imeuhabéh-habéh that Teungku. Ngon bab politik nyoe imeuhabéh lé, ngon peureuté imeuhabéh. Walaupun payah poh bansa droe, walaupun payah takheun keu bansa droe, macam cara akan diraih kekuasaan nyoe Teungku. Artinya geutanyoe ka tameutungkat that ngon peureuté kali nyoe. Peue atra ka meurasuk dalam jiwa kalian, wahai para penguasa? Apakah irasuk lé syaitan? Peue atra lé nyang ka grah neuthat peue atra? Oh, dia nak peugah, dia nak peugah Aceh, ilôn bèk, bèk. Bèk ék tapeubuet mantong tapeugah Teungku. Meunyoe ka lheueh tapeugah singoh han ék tapeubuet, geucap munafék lé Allah, nauzubillah. Nyoe nyang yo lôn. Maka dalam surat Al-Baqarah 120, sering tadeungoe ungkapan ayat nyoe lewat khatib, penceramah dan sebagainya, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum," ét nan takai. Padahai kon ôt nan Teungku. Ancaman ukeue nyan, meu'ah, itu leubeh condong kepada ureuëng nyang seuôn kupiah. Ya, nyoe meu'ah. Meu'ah sigoe teuk. Ukeue nyan, itu ayat gohlom habéh mantong koma nyan. Gohlom titik nyan. Maka neusambong lé Allah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, petunjuk yang benar itu adalah petunjuk yang datangnya daripada Kami, kata Allah. Peugah. Ya kan? Bunoe kali neuwanti-wanti, hai Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang, han akan ié-im keu gata dan keu umat gata, hatta tattabi'a. Maknanya ialah sigohlom gata dan umat gata beralih peradaban sesembahan mereka kepada apa yang mereka sembah Teungku. Yaitu yang pertama. Neusambong lé Allah. Peue neupeugah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, bahwa petunjuk yang benar itu ialah yang datang daripada Kami. "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Nyoe nyang lôn takot. Bèk tapeugah lé gata, "Oi, kamoe hana muphom." Padahai awai dilée ileumé peungeutahuan ka lheueh neujok lé Allah, ka lheueh neupeugah lé Allah. Bèk meusaboh deungon program kafé, peudong program Islam. Uroe nyoe HAM kita jalankan, undang-undang perlindungan anak kita jalankan, tapi hukum syariat Islam di Aceh Teungku pakon hana berani dijalankan. Padahai Jakarta ka ijok istimewa, daerah istimewa Aceh. Tugas pemerintah Aceh ialah untuk melegalkan kanun-kanun pertama, yaitu kanun jinayah. Ci teken lihat. Kepada pemerintah Aceh lôn tuan serukan, ya, enteuk tolong kalian diskusikan untuk mengesahkan kanun jinayah tu. Ci kesahkan nyan dah. Bèk atra gob saja-saja ureuëng nyoe digaung-gaungkan di Aceh. Aneuk miet Teungku, tajok u dayah Teungku han geujeuet poh lé aneuk miet. Sabab undang-undang perlindungan anak, jeuet lapor bak polisi drop. Tapi aneuk miet Teungku meunyoe ipoh Teungku bak dayah, hana undang-undang. Hayeue kan? Hayeue ata kafé nyan, nyan ata kafé nyan. Uroe nyoe ka jalan di Aceh. Nyan hana bèk neupeunafi Teungku, bèk neupeunafi, atra nyoe nyoe. Ini sesuatu yang realita, real kejadian uroe nyoe nyang hana soe bantah. Nyang hebat hukum Allah, meunyoe teukeudi aneuk huköm Allah. Bahkan na lam gampông-gampông uroe nyoe Teungku, meu'ah, bèk meu'ah that. Na, meurumpok awak nyoe dimeusum Teungku, aneuk miet muda Teungku, hana huköm Allah, hana. Huköm droe, huköm keuluwarga. Jak peugreh parék-parék sagai jeuet. Atau jeuet tuboh ngon péng Teungku, macam kai peugét huköm Allah di bumoe Aceh. Lôn tanyong bak droeneuh, han beungéh Allah meunan tapeulaku? Seumeuntara ata gob uroe nyoe kok gét Teungku, kok gét. Aneuk miet han jeuet po-po. Bak rumoh sikula, guru han jeuet dot-dot, bèk ilèe po, meudot han jeuet murid. Murid Teungku, meuirhom bangku ateueh ulèe keupala sikula hana upu. Sabab di bawah umur. Memang diamankan oleh pihak kepolisian, tapi mereka nanti kan diserahkan kepada pihak rehabilitas. Dididik lah, bukan? Ada peuleueh lom Teungku. Nyoe keuh ipeubeudôh aju-aju pendangkalan-pendangkalan moral aneuk-aneuk keturunan Aceh. Kalian mau percaya, alhamdulillah. Lôn han kupatéh, han jeuet keu masalah. Kita lihat nanti ke depannya. Nyoe peugah. Pakon keu aneuk-aneuk uroe nyoe ka kurang ajar nyoe. Meu'ah, ya. Lôn teumakot karena lôn na aneuk miet. Lôn neupeutitip lé aneuk lé Allah. Lôn teungoh lôn teumike mi meutuwah. 5, 10, 15 thon nyang akan datang, akankah aneuk lôn nyoe jimeudeb dengan peraturan-peraturan Islam yang dibawa oleh ulama-ulama terdahulu di Aceh, ataukah nantinya akan digantikan setelah masa mereka dengan peraturan yang baru? Nyoe auzubillah Teungku. Nyoe na peunyakét lom teungoh irancang Teungku. Entah nanti di 2025, maka lôn yo lôn. Maka jadilah kalian hai pejabat-pejabat Aceh, bèk jeuet keu seunambong jaroe Jakarta. Jeuet gata keu peumimpin Aceh, beujeuet keu seunambong lidah daripada suara-suara rakyat Aceh. Apa yang rakyat Aceh butuhkan, itulah yang kalian perjuangkan. Saboh-saboh keuputusan daripada presiden, oh, bak neukalon, nyoe hana menguntungkan rakyat, bangunlah kalian, tolak keuputusan tersebut. Nyan harapan kamoe. Tujuan kamoe piléh wakil kamoe ialah untuk menyuarakan aspirasi, suara, dan hak kebutuhan kami rakyat. Kon jak iem Teungku, jak upi-upi éh karet inan kon. Meunyoe nyan-nyan lagu Teungku, seuumu masa Teungku peumimpin nyang tapiléh selalu dalam keadaan rugi, tidak membawa manfaat kepada nanggroe, bangsa geutanyoe nyang mulia, rakyat dan kepada agama. Nauzubillah. Makanya ureueng syik lôn taingat keu dosa. Tamoe beukayém sira takhém-khém geubri bala lé Allah. Hana peue tameuria-ria. Aceh nyoe kon geujak peugöt konser keunoe. Kon geujak meuria-ria untuk meuseunang-seunang Teungku. Peue cit, beuseuring taingat Allah, taingat kepada dosa yang nantinya akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah. Han jeuet tajaweueb mi meutuwah. Kôb le dosa geutanyoe uroe nyoe, ilôn hana lôn peugah keu droeneuh. Nyoe teungoh lôn hayati, teungoh lôn renungkan berapa banyaknya dosa yang pernah kita kerjakan. Peu kheueh ka lheueh tataubat kepada Allah atawa gohlom mi? Pajan lom tataubat mi meutuwah, roh na neubri keuseumpatan udeb lé Allah. Nyoe keuseumpatan na bak jaroe geutanyoe maséng-maséng untuk menentukan sikap. Tapi lôn kalon rayeuk Aceh nyoe Teungku, rayeuk keu jroh ukeue. Meunyoe na pikeran-pikeran droeneuh hai para peumimpin untuk neuneuk peujroh naseb dan kehidupan para rakyat, lôn harapan Teungku, harapan lôn, apapun yang kalian inginkan, laksanakan. Jagalah syariat agama Allah, jagalah keuutuhan persaudaraan di Aceh. Bèk ngon gara-gara meureubot jabatan nyang mupake sabe bansa neukatheb, katheb. Malèe geutanyoe Teungku, malèe teuh. Malèe deungon nanggroe luwa. Beuôk itipreuk eumpeuen Teungku meutuwah, denoe tameukab sabe bansa teuh. Jameun lam uteuen Teungku bagaimana kompaknya. Geutanyoe jameun teuh lam uteuen kiban kompak. Pakon uroe nyoe watèe ka na nikmat rakyat sang-sang hana deuh bak mata geutanyoe. Jameun nyang peuseulamat tanyoe rakyat, nyang keunong tapak PDL rakyat. Neuingat hai para peujabat, neuingat. Nyoe lôn suarakan ateueh keinginan dan peukheun suara daripada rakyat Aceh, bukan dari pribadi lôn tuan. Lôn pun keunong seupôt di jameun Teungku, watèe kuingat nyan icah kutikée. Teungoh-teungoh malam han mangat taé. Arwah abi lôn teungoh beungoh uroe raya iculék Teungku. Brat peudeh. Ka lôn ceurita bak bapak nyoe bunoe. Nyoe beungoh uroe raya iculék. Ho tamé Teungku. Teuneuk meuuroe raya mangat na meurasa tan ayah teugadôh. Hana meuho Teungku. Untông pih watèe nyan na tim dari Kostrad, ya, komandannya, göt Teungku, item bantu Teungku. Ibi ultimatum kepada pos-pos nyang na terdekat inan, 4 jeuem harus balek. Insya Allah selamat ureueng syik lôn Teungku. Teuingat dah lôn. Abang lôn payah balap. Le that kasus-kasus meunoe nyang payah taseumiki. Bahkan taulang memori-memori penyiksaan ataupun konflik di Aceh, ya Allah, seolah-olah kita tidak bisa terima. Ngon perdamaian seolah-olah belum bisa menutupi rasa luka dan sakit perih air mata bangsa Aceh gohlom tertutupi. Ho ka droeneuh para pejabat, sampai até neukalon ie mata kamoe rakyat lagée nyoe? Peue peureulée kamoe meungemis-ngemis bak droeneuh lagée asée nyang preh tuleueng? Nyoe nyang awak droeneuh harapkan? Peue nyoe nyang na lam ulée awak droeneuh ci jaweueb? Maka sigoe teuk harapan kamoe, wahai para peumimpin Aceh, neutreun u gampông-gampông, bék neubiarkan lé uroe nyoe peureté-peureté pancuri meurajalela, Teungku. Han meuteumé hak-hak kamoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, karab siteungoh buleuen Maulud gohlom peureunah lôn peugah haba lagée nyoe, Teungku, beuh gohlom. Mantong lôn atô durasi-durasi dan bahasa lôn atô that mi bék gasa. Tapi sang seolah-olah ka lagée terpanggil untuk lôn sampaikan atra nyoe. Karena watée lôn kalon, Teungku, untuk lôn harap bak-bak nyang laén, Teungku, hana sigoe geusampaikan. Terpaksa, Teungku, lôn sampaikan lagée nyoe. Walau untuk ancaman ateueh lôn, tapi tidak apa. Harapan lôn tuan kepada rakyat, masyarakat, gurée dan para alim ulama Aceh, doakan. Selagi yang saya sampaikan itu ikhlas karena Allah untuk kemaslahatan rakyat dan untuk kemajuan bangsa Aceh, nanggroe mulia, ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia.